Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 21, mơ̆ng glông 1. Lơm anŭn, Yêsu Khua tơm ƀing juăt tui nao jĕ Yêrusalem laih, hăng truh pơ Betphagê, ƀơi čư̆ phŭn Ôliu. Anŭn Yêsu Khua pơđar dua čô juăt tui, hăng laĭ kơ gơñu: Gih nao bĕ pơ plơi ƀơi anăp gih, hăng gih amra ƀuh mơtam ha drơi aseh ania akă laih tơm ană gơ̆ jĕ anŭn. Gih tơleh bĕ hăng hơdui rai bĕ pơ kâo. Laih anŭn, tơdah hmâo arăng laĭ anai anŭn, gih laĭ glaĭ tui anai: Khua kiăng gơ̆, ñu amra ba glaĭ mơtam. Jing anŭn đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi pô ba hiăp Adai pơthâo laih hlâo tui anai: Pơthâo bĕ kơ ană dra Siôn: Anai pơtao ih rai pơ ih, yom rơnang hăng ñu đĭ aseh ania, ană aseh, ană hlô pơdiăng gơnam. Ƀing juăt tui nao hăng ngă tui Yêsu Khua pơtă laih kơ gơñu. Gơñu hơdui rai aseh ania tơm ană gơ̆, tăp abăn ƀơi rŏng gơ̆, laih anŭn Yêsu Khua đĭ. Hăng khul ană plơi pla lu lin, đa nao, đa lăng abăn gơñu ƀơi jơlan, đa čong than kyâo dăp ƀơi jơlan. Khul ƀing gơñu đa nao hlâo, đa tui tlôn Yêsu Khua, ur kơtang hăng laĭ: Hôsana kơ ană Dawid! Bơni hơơč kơ Pô rai mơ̆ng anăn Khua! Hôsana truh pơ kơdlông! Lơm Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Yêrusalem, abih kơđông jing brơčôk brơčak tơña nao rai: Hlơi ñu? Khul ană plơi pla laĭ glaĭ: Anŭn Yêsu pô ba hiăp Adai, mơ̆ng plơi Nazaret, tring Galilê. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi djă hla kyâo. Ta mŭt amăng tơjuh hrơi mơyang. Yêsu Khua nao djai yua kơ ƀing ta. Anai hrơi Khua. Anŭn ta mŭt hrŏm hăng abih bang khul jơnum ƀơi rŏng lŏn tơnah. Kiăng kơ tui Yêsu Khua. Amăng tơlơi, amăng tơjuh hrơi, amăng tơlơi ñu añ djai tơnap yua kơ ƀing ta. Anai phŭn ñu Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Yêrusalem. Anŭn ñu mŭt phara, ñu đĭ anŏ aseh klai. Arăng laĭ aseh, samơ̆ aseh klai. Ñu tơlơi Yuan ñu laĭ con lừa. Ƀu djơ̆ ñu hlô brơi kơ pơtao ôh. Samơ̆ tơlơi anŭn pơƀuh. Ñu anŭn kah hăng ñu jĕ hrơi ƀing Israel ñu či ñu hơdơr kơ hrơi Paskha, či laĭ hrơi Khua Yang Adai pơtlaih gơñu mơ̆ng dŏ ngă hlŭn pơ čar Êgipti đưm. Anŭn tơlơi anŭn hmâo lu tơlơi anŭn Khua Yang Adai pơƀuh hăng gơñu thâo krăn bruă Khua Yang Adai pơtlaih gơñu. Kiăng kơ huăi ngă hlŭn kơ pơtao Pharaôn kơ čar Êgipti. Yua anŭn yơh ñu mŭt hrŏm hăng tơlơi anŭn jing ñu bruă Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Yêrusalem anŭn jing bruă pơƀuh Khua Yang Adai pơtlaih. Samơ̆ anai anŭn Yêsu Khua anŭn đĭ anŭn aseh klai, một con lừa, ƀu djơ̆ mơnơ̆ng brơi kơ pơtao đĭ ôh, biă dah khul ană plơi. Ñu ƀuh, ñu hluh, yua anŭn ñu bơni pơư pơang kơ Yêsu Khua. Ană pơtao Dawid, či laĭ sa anăn pơtao Dawid, ană pơtao Dawid, anăn pô pơtlaih amăng hră hiăp Adai. Lơ̆m laĭ ană pơtao Dawid anŭn, lơ̆m ñu rai anŭn ñu pơtlaih. Anŭn yơh. Anŭn anai ƀing ta tui Yêsu Khua, amăng jơlan Yêsu Khua ñu pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui mơnuih ta pơmĭn ôh. Ñu čơkă tŭ anăn pô pơtlaih. Samơ̆ phara hăng mơnuih ta pơmĭn. Ñu ƀu đĭ aseh kơdrưh ôh. Ñu anŭn biă dah ñu đĭ anŭn aseh klai. Kah hăng sa čô ƀun rin. Aseh klai anŭn arăng pioh pơdiăng ñu gơnam tam, ƀu djơ̆ kiăng kơ mơnuih đĭ đôč ôh. Anŭn yua anŭn yơh ƀu hmâo kơdrưh ôh, samơ̆ ƀing khul ană plơi pla, ƀing juăt tui anŭn pơư pơang kơ Yêsu Khua. Kah hăng ñu pô pơtlaih rai, kah hăng pô pơtao. Anŭn yơh. Anai anŭn amăng ha wơ̆t rơjuh anai anŭn ƀing ta amra tui Yêsu Khua amăng jơlan ñu tŭ añ djai tơnap. Ñu pơtlaih ta amăng tơlơi ñu djai yua kơ ƀing ta. Truh pơ hrơi rơma, jing ƀing ta, truh pơ hrơi ta anŭn, truh pơ hrơi pă. Anŭn hmâo tơlơi ñu pơhơdơr glaĭ, ñu ƀơ̆ng huă tal tuč rơnŭk hăng ƀing juăt tui ñu. Hăng lơm anŭn ñu hmâo kah hăng tơlơi rao tơkai brơi kơ ƀing juăt tui ñu. Laih dơ̆ng ñu hmâo tơlơi ñu kah hăng tơlơi anŭn pơƀuh ñu djai mơ̆n anŭn. Ñu djai. Ñu rao tơkai brơi kơ ƀing juăt tui ñu, kah hăng ñu ngă hlŭn mơ̆n. Hăng ñu pơjing hĭ bruă ta lĕ tŭ ta anai, bruă hơduah bơni amăng drơi drah Yêsu Khua. Giŏng rao tơkai anŭn, ñu ƀơ̆ng huă anŭn, ñu mă ƀañ tơpŭng, hăng ñu pĕ pơpha brơi kơ ƀing juăt tui ñu, hăng ñu laĭ: Anai yơh drơi kâo pô, jao lui yua kơ ƀing gih. Laih dơ̆ng ñu mă anŏ mơtil tơpai, hăng ñu laĭ: Anai yơh mơtil drah kâo pô, drah kâo kă, phrâo prăng hăng hlŏng lar, amra tuh yua kơ ƀing gih hăng lu lin mơnuih kiăng kơ buah tơlơi soh sat. Anŭn ñu kah hăng ñu ruai amăng tơlơi ñu djai yua kơ ƀing ta. Ñu djai yua kơ ƀing ta. Anŭn truh pơ hrơi rơma anŭn, jing ƀu hmâo tơlơi hơduah ôh, kơyua dah Yêsu Khua djai. Hrơi anŭn ta kơkuh kơ kyâo bơrơkal, pơƀuh tơlơi pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Giŏng truh pơ mlam hrơi năm, anŭn kah ta mơ̆ jơnum prŏng dơ̆ng, kiăng kơ hơdơr kơ Yêsu Khua hơdip glaĭ. Anŭn. Samơ̆ sĭt nik thŭn anai hmâo tơlơi tơnap. Kơyua dah ta hmư̆ laih hmâo mač anŏ ruă ƀă kơ mơnuih ta djŏp čar. Hăng hlơi djơ̆ hĭ anŏ mač kơ anŭn, anŭn yơh ñu ruă sô̆. Mač anŭn ñu pơrăm sô̆ ta. Hăng mơ̆ng anŭn yơh ta, yua anŭn yơh ta djai. Yua anŭn yơh arăng pơkơđiăng ƀing ta ngă djŏp mơta. Jing kah hăng tơlơi ta pơkŏm ta pô, kŏm hyu ƀơi mơnuih lu. Kah hăng ta lĕ kŏm sang mơ̆n, dŏ hăng sang yơh. Laih dơ̆ng ta anŭn brơi anŏ hmâo anŏ gŏm ƀô̆ mơta ta. Laih dơ̆ng hmâo rao tơkai, rao tơngan nanao. Thŭn anai năng ai ñu ta ƀu jơnum prŏng ôh. Yua anŭn yơh anŏ ta anŭn tơdah lĕ ta dŏ sang hăng ta lăng amăng tivi, tơdah amăng anŏ điện thoại ta anŭn, tơdah lĕ ta ƀuh anŏ hmâo dŭm mơta tơlơi ta juăt ƀuh pơ sang jơnum anŭn dưi mơ̆n. Tui anŭn. Tui anŭn ƀing ta. Či lĕ ta ƀu hmâo jơnum mơnuih lu ôh. Tui anŭn yơh jing sa mơta tơlơi phara, tơlơi bơngơ̆t kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu mŭt hrŏm mơ̆n amăng tơlơi Yêsu Khua añ djai tơnap yua kơ ƀing ta. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo hơdơr kơ Ñu, hăng tui Ñu, hăng tui gưt sĭt nik Ñu kiăng khăp kơ ƀing ta, tơdjai yua kơ ƀing ta. Tơlơi anŭn pơƀuh amăng tơlơi Ñu rao tơkai brơi kơ ƀing ta, amăng tơlơi Ñu brơi drơi drah Ñu kơ ta, jing bruă kôl kă ta, pơtuh, pơtruh ta jing ană Ama Adai. Amăng tơlơi Ñu djai biă mă, tuh dah pơčasar la kit kiăng ƀơi kơyâo bơrơkal. Anŭn yơh anŏ rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui Ñu. Tui Ñu amăng akŏ glô, amăng tơngia, amăng pran jua ta, amăng tơlơi ta hơdip mơ̆n. Ta bơni kơ Yêsu Khua. hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.